State asida mamang chahi May ahumdagi thorakliba irang asigi waroishin puraknabagi ahanba khongthang ama oina Meitei Kuki amadi Naga MLA sing New Delhi da ngasi numit yungba matung pung 12 makhai taba matam aduaidagi wari sanaba hokre hairi. Impact News na fangba pauda formal togasi Union Home Minister Amit Shah gi meeting makhada Union Ministry of Home Affairs na thobu oiduna New Delhi da leiba ministry asigi officer chathari. Hairiba meeting asida Meitei MLA Minister Singi Maraktagi Minister Thongam Biswajit, Minister Dr. Sapam Ranjan, Minister Thongnauzam Basanta Kumar, Speaker Thokchom Satyabrata, MLA KH Ibomcha, MLA Thokchom Radeshyam, MLA Tongbram Robindro Yauri. Kuki MLA Minister Singi Manungda Minister Letpau Haukip, Minister Paulian Lal Haukip, MLA Haukolet Kipgan Yauna, Mioi Taruk Amasung, Naga MLA Minister Singi Manungda Minister Awangbau Nyumai, MLA L Diko, MLA Ramuiba Yauri Haibigi Pauleri. Amaromda Kuki MLA Singasi, Kuki CSO Singa, Hana Laina Kiba, Understanding Amagi Matung Inna, Wari Sagadaba, Lairabasu, CSO Singi, Mihut Singa, Mangzong Nana Pau, Farokadavani Haiba Wafam the Maram Oraga, meeting Asida, Yauroidra, Haina, Lairambani, Adobo Home Ministry Degi personal oina Yaunana Bak Hangalakpadagi, meeting Asida Saruk Yabani Hairi. Panbayabadi said asida thokliba tha tarani pansuraba irang asida mi chani gi mathakta thawai mangkhibagi mathakta mioi lising humfu hena lanjen aduna tongan tongan ba relief camp sing da changjafam loduna leiribani.